Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 21 te leh 24 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 21 te leh 24 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yaˇ miˇ-oˬ, ngaˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ-oꞈ. Hk'aw pui chi teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo htawˇ maˇ k'oˆ, Awˬ pa htaꞈ nawˬ hui oˉ k'oˍ maˇ g'a ca pui tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, nawˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, ngaˬ hui shiˍ taˍ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ leh, chi beuꞈ kaꞈ gaˬ la peuˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ pa lehˬ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw hui lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Heh htu yaꞈ ve k'o, teˇ hk'awꞈ shonˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a ca yaꞈ ve k'o, teˇ co-e ma shonˇ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui yaꞈ ve k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ hk'a gaˬ kaꞈ shonˇ ve yoˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ, maˇ g'a yaꞈ-e tuˬ, maˇ g'a hpiˆ-e tuˬ, cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui puiˉ tuˬ loˍ ve pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, yaꞈ nyi ve awˬ co-e Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ htaꞈ maˇ na g'a leh maˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le k'oˆ k'o, hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, yaw ve, maˍ ve, sheˆ ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi sehˉ g'a k'awꞈ k'oˆ ve k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'aˇ aꞈ kehˉ, chaw yaˇ maˍ chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ hk'aˇ suh k'ai maˇ jaˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve laˇ? Awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve oˉ k'oˍ pui ve hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve laˇ? Fuiˍ g'aˇ tuˬ loˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ve awˬ co-e cuˇ yiˍ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la chehˇ ve awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ laiˉ ceuˬ hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo, leuˉ leh internet awˬ hk'aw lo, online awˬ hk'aw lo bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui na chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ puiˉ jaˇ, yaw puiˉ jaˇ, maˍ puiˉ jaˇ, g'uiˬ yawˬ tuˬ te puiˉ jaˇ, zuhꞈ muiˉ kaꞈ maˇ g'a jo. K'aw jaw hk'oˆ taˆ laˇ ve te leh hpehˇ htaˇ hk'a gaˬ, peꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ leh g'uiˬ leh g'a peuˬ-a ve teˍ daˇ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ g'aˇ hteꞈ heuˆ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo oˉ k'oˍ pui chehˇ ve laˇ? Chaw yaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ leh nyi ma sha chehˇ ve laˇ chi fuiˍ g'a tuˬ loˍ la ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ lehˬ, ဒေါက်တာ Pai Soˇ, mvuhˇ ciˇ tuˬ lo kaꞈ laiˉ pawˆ laˬ leh teˍ daˇ maˍ taˍ ve, maˍ kaꞈ maˍ puiˉ jaˇ kaꞈ na kaꞈ na sha jaˇ dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi maˇ k'awꞈ heˆ law. Yawˇ hpaꞈ hpawˇ lo k'awꞈ k'ai ngaw ngaw te leh le, mvuhˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ te taˍ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ ngaˬ hui maˇ k'oˆ. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ lawn aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve cawˬ ve pa taw, aˉ te fuˍ cuˇ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, Liꞈ hpu cawˬ kaꞈ Liꞈ hpu maˇ g'aw, Liꞈ hpu hk'aˇ maˇ g'aꞈ, shu k'oˆ hkawˇ na leh shu k'oˆ shu maˍ hk'aˇ g'aꞈ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve law. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka laˇ ve 1 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Ngaˬ Pawˇluꞈ ve chaw, Pawˇluꞈ ve taꞈ pehˇ, Pawˇluꞈ maˍ ve hkawˇ a tiˉ na ve ngaˬ. Teˇ moˍ k'o, ngaˬ Aˍpawˇluꞈ ve chaw, Aˍpawˇluꞈ ve taꞈ pehˇ, Aˍpawˇluꞈ maˍ ve tiˉ cawˇ ve. Ngaˬ Keˍhpaˆ ve chaw, Keˍhpaˆ ve taꞈ pehˇ, Keˍhpaˆ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ Peˍtruˆ a k'oˆ ve, Yeˍsuˆ hk'a leh mawˬ jaw ve, ngaˬ ve awˬ cawˇ ve, maˇ heˆ, ngaˬ Hkriꞈ ve chaw, Hkriꞈ ve taꞈ pehˇ k'oˆ leh, Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve maˍ hk'aˇ sheˆ hk'aˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui k'oˆ ve chi te ve chi ve maˇ cawˬ. Nawˬ hui yaˇ ehˉ hk'e le hpehꞈ ve, nawˬ hui heh ve caˇ tuˬ caˇ maˇ g'a, heh ve caˇ tuˬ caˍ laˇ gaˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, awˬ tehˬ awˬ na ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e g'a tuˬ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ ve 4 maˬ ka nehˉ 21 te leh 24 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, awˬ lawn oˇ ve htaꞈ nyi leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ nawˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui shiˍ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'o, nyi ma awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ na cehˬ tuˬ awˬ pon loˍ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, Nawˬ hui lehˬ nawˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh ngaˬ hui shiˍ ve oˉ k'oˍ pui chehˇ ve laˇ? Ngaˬ hui maˇ shiˍ shiˍ te leh g'aꞈ hui chehˇ ve laˇ? Nawˬ hui lehˬ nawˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ ve le? Nawˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ k'oˆ ve chi lehˬ, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'e le, awˬ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ beh k'uˉ taˍ leh awˬ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˍ ve hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh te k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ shiˍ ve hk'aw lo oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve k'o, ngaˬ hui lehˬ Geˍraˍzeˍ hk'aw hk'oˆ lo oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw Ziˉonˍ hk'aw hk'oˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui ve hk'aw pui chi awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, oˉ k'oˍ maˇ g'a pui tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ ti teˇ ti ti htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo yuˬ taˍ leh chi teˇ hk'aˇ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ, chi teˇ hk'aˇ maˇ heˆ k'o bon lawˬ ve awˬ bon maˇ g'a. A nawˉ hpaˇ bon yehˬ maˇ heˆ k'o bon lawˬ ve awˬ g'aˇ maˇ g'a, nawˉ hpaˇ bon yehˬ maˇ heˆ k'o maˇ k'ai. Nyi ma hk'aw bon yehˬ awˬ ti chehˇ kuiˬ htaꞈ shawehˇ a ve naˉ, nyi ma hk'aw oˇ ve ceh tiˉ dawˇ awˬ kaˍ awˬ nu k'ai k'o bon ca ve maˇ heˆ hk'e le yoˬ. A lo liꞈ guiˇ ve hk'e le yoˬ. A lo liꞈ hkawˇ k'a guiˇ ve station te ve hk'e le yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw awˬ ti teˇ ti htaꞈ ceh taˍ uiˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ti htaꞈ G'uiˬsha ca maˇ g'a ve hk'e te leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chi ve kaꞈ, maˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh vawˆ ciˇ taˍ leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ taˍ leh maˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ k'o cawˬ ve tehꞈ kaꞈ maˇ dawˇ ve, aˬ htoꞈ ma k'oˆ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve awˬ lawn aꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Maˇ dawˇ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ mawˬ k'o, mehˆ shiˍ awˬ ta mehˆ shiˍ, ciˍ awˬ ta ciˍ, laꞈ sheh awˬ ta laꞈ sheh, a shaꞈ awˬ ta a shaꞈ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo Moˉseˍ k'oˆ a ve maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw canˇ paˍ mawˬ k'o te luꞈ dawˇ pehꞈ, te hk'awꞈ piˇ k'oˆ ve chi hk'e ve, hpawˇ lo huˉ yeˬ ve chaw cawˬ ve hk'e, teˇ hpawˇ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ meuꞈ k'o, awˬ caˍ piˇ-oˆ. Iˉ kaˆ shiˉ k'o, taw piˇ-oˆ. Haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'aˇ piˇ lawˬ. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ aꞈ k'o, maˇ k'awꞈ yuˬ. Heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htawˇ a ceh yuˬ leh awˬ hk'aw leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ caˉ k'oˆ a ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ k'o maˇ caˉ daꞈ ve hk'e te leh, oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ liˇ chi ve kaꞈ, maˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo te chehˇ ve awˬ liˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve. K'o awˬ nu teˇ maˬ yuˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, maˇ cawˇ ve awˬ nu maˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chi lehˬ, shaˍ tiꞈ maˇ te, a yeˇ maˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ maˇ te, a yeˇ maˇ taˍ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi k'o bon yehˬ lo laˬ leh bon yehˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpoˆ meuˇ leh bon hkawˇ na leh bon lawˬ chehˇ ve, shinˉ nyi k'o bon yehˬ g'a k'ai ve, bon yehˬ g'a taˆ ve k'oˆ ve shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ moˍ shawˉ pawˍ shiˉ peuˬ teˇ nyi a te shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi gaˬ k'o, bon yehˬ hk'aw mui leh G'uiˬsha hkawˇ na htaˇ ve a maˇ caˉ daꞈ-o. Yawˇ hk'aw yawˇ te gaˇ hk'e te, yawˇ hk'aw yawˇ te gaˇ hk'e te, yawˇ hk'aw yawˇ k'oˆ gaˇ k'oˆ k'oˆ, shu a kaꞈ maˇ cawˇ daꞈ, shu a kaꞈ maˇ hawꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ lawˬ. Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ ve awˬ paˇ awˬ ku chehˇ chaw htaꞈ g'a haꞈ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve awˬ shinˉ nyi htaˇ ceh na tuˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo na yuˬ a leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi htaꞈ leuˉ baˬ leh awˬ shaꞈ teꞈ maˇ te ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ lo saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ maˍ ve sheˆ ve hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ na yuˬ a chehˇ k'o, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ le. Tawˇ pa g'a k'oˆ k'o, k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi te leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ teꞈ la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ tcuh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve Christmas pawehˇ lonˉ htaꞈ hpu shi peuˬ leh hk'a biˇ yuˬ leh ngaˬ hui pawehˇ te chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh paw la tcuh tuˬ awˬ pon chehˇ kuiˬ maˇ piˇ ve, bon yehˬ lo k'ai leh bon ca lawˬ e ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ mawˬ-a te leh k'awꞈ la ve, bon yehˬ k'ai leh liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ hkawˇ te daꞈ jaˇ ve te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nyi ma awˬ hk'aw lo k'o G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hkawˇ kaꞈ tawˆ maˇ g'a ve, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai leh hpu taˇ shiˉ taˇ teˇ hpaˍ ca piˇ chehˇ ve ca taˇ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ liˇ cawˬ ve pa taw, shu shiˍ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ ngaˬ hui hpu taˇ taˇ chehˇ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo a ciˉ kaꞈ nyi ma leˬ ve leh G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh G'uiˬsha lehˬ bon shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ yeunˇ ve maˇ cawˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'a piˇ laˇ hk'a peu-eˬ nawˬ ve yoˬ k'oˆ leh chiˇ aꞈ ve awˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ teˇ chi pun teˇ pun kaꞈ keu ve hpu taˇ kaꞈ keu leh te chehˇ ve, bon shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chiˇ aꞈ ve maˇ cawˬ cawˬ leh te chehˇ ve awˬ hoꞈ ma chi teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu tiˉ k'o g'aw chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'aw leh awˬ shiˍ laˇ leh shu aꞈ maˍ leh saˍ laꞈ lonˉ te tuˬ awˬ pon ceh hpehꞈ leh, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ na leh k'awꞈ gu tuˬ maˇ dawˇ nyi nyi te chehˇ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca cawˬ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca leh ngaˬ hui chi hk'e ceh te chehˇ ve k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, chi ve lehˬ maˇ cawˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve. K'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ chi hk'e tiˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui meh chi maw maw G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui laˬ ve chi maˇ cawˇ ve laˇ, maˇ cawˇ ve laˇ. Awˬ na lo k'oˆ taˍ ve hk'e le ceh hpehꞈ chehˇ ve k'o lehˬ maˇ cawˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ shoˇ ve ceh yoˬ, awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ leh, chi beuꞈ kaꞈ gaˬ la peuˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ pa lehˬ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ oˇ hk'e ve chaw hui teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui la ve chaw G'uiˬsha lehˬ, nyi ma leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui la ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o, nyi ma Laˇ huˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ma ve Liꞈ hpu leh awˬ kaˍ awˬ nu ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve, naˬ viˉ nyi hpehꞈ ve, naˬ viˉ nyi hpehꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'o, naˬ viˉ nyi awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ. Naˬ viˉ nyi k'oˆ ve chaw, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve, awˬ ha hpu hpehꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'o, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui ve, hteˇ ve G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ a leh, a shaꞈ g'a teꞈ ve oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve le? Miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ lonˉ awˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Lehˬ Hkriꞈ yaˇ ve cawˬ ve, hpaˇ shiˉ ve cawˬ ve, Hindu ve cawˬ ve, Buddha ve cawˬ ve, teˇ moˍ le kaꞈ yawˇ ve G'uiˬsha yawˇ cawˬ ve teˇ deˇ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ maˇ pui leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve le? Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve le? Aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ yonˍ ve le? G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ laˇ-oˬ k'o, G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ laˇ-oˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ ga laˇ-oˬ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui-oˬ laˇ? Ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ laˇ. Ngaˬ hui taˇ kaꞈ te kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ laˇ. Ngaˬ hui muiˬ caˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ laˇ. Ngaˬ hui hpu shi caˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ laˇ. Ngaˬ hui yaˇ hu duˬ hu kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ laˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui tuˬ sheˍ laˇ? Maˇ pui tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve awˬ teˇ ceuˬ ceuˬ heuˆ gaˇ g'a gaˇ leh, oˉ k'oˍ pui ve tcuhˉ kuiˬ ca tawˆ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chaw chi hk'e maˇ heˆ ve htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇbaˍ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ, ka naˉ 8 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ, Nawˬ ngaˬ ve awˬ ceˬ Yawˇbaˆ htaꞈ mawˬ chehˇ-aw laˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ hk'e ka tiꞈ yeˬ leh daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh haiˬ ve kanˉ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Saˍtanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, Yawˇbaˆ ve oˉ k'oˍ pui ve cawˇ ve awˬ liˇ htaꞈ mawˬ leh, maˇ hkawˇ k'o gawˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo Yawˇbaˆ htaꞈ taˍ uiˍ leh Saˍtanˍ k'oˆ maˍ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Saˍtanˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le? Oˇ ve tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve, Saˍtanˍ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Yawˇbaˆ nawˬ geh teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ g'a ve hk'e k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ heˆ laˇ? Nawˬ lehˬ yawˇ leh yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ chehˇ leh, mvuhˇmiˬ hk'aw yawˇ ve ciˇ caˬ teˇ hpaˍ biˇ la piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ lehˬ chi beuꞈ yawˇ hk'a cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ piˇ ve hk'e k'o, yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ hkeu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Saˍtanˍ ve dawˇ hk'aˇ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chaw, nawˬ chaw yaˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve, paw sha tcuh piˇ ve, daꞈ ve te piˇ leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ yuˬ baˬ piˇ-a nyi. Yawˇbaˆ geh kaꞈ chi hk'a peu-eˬ nawˬ yuˬ baˬ piˇ-a nyi. Nawˬ a maˇ hkui maˇ hkanˍ dawˇ k'o, ngaˬ hui yaꞈ nyi chaw yaˇ yehˇ ve tawˇ hkawˇ a k'oˆ k'o, naˍ paw shawˆ la, k'awˍ shawˆ la, hkanˍ piˇ htehˆ piˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ naˍ maˇ shiˍ naˉ ne le, chaw chaweh hk'e k'o. Oˇ hk'e k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ pa taw G'uiˬsha kaꞈ a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇbaˆ ve mawˇ jeˬ, ceˇ caˬ hpu shi, yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yaꞈ sheh Saˍtanˍ hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ hkui tiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo luˬ k'ai sho k'ai tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇbaˆ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve maˇ chiˇ baˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw Yawˇbaˆ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi a, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'oˆ teh ve maˇ heˆ, hpu shi mawˇ jeˬ hk'oˆ teh maˇ heˆ, kanˉ awˬ hk'oˆ teh maˇ heˆ, ceˇ caˬ awˬ hk'oˆ teh maˇ heˆ, paw sha ve awˬ hk'oˆ teh ve maˇ heˆ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve awˬ hk'oˆ teh leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve maˇ heˆ k'oˆ ve chi, Yawˇbaˆ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Haˍbaˍkuˆliꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 17 te leh 19 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve prophet Haˍbaˍkuˆ yaw taˍ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Haˍbaˍkuˆliꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 17 te 19 awˬ hk'aw lo, maˉ nawˆ shiˍ, a pehˉ meuˇ shiˍ, shaˍlonˍ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ leh, caˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai ve awˬ hk'oˆ, yawˬ ehˉ hk'a peu-eˬ suh k'ai leh, nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nuˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ ve htawˇ, ngaˬ ha lehˬ chehˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve htaiˍ k'awꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, ciˇ paˍ ca ma maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ tuˬ sheˍ. Chi a htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ ve G'uiˬsha, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ Haˍbaˍkuˆ kaꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chi, chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ pa taw, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi, ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a leh k'awꞈ na g'a leh cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui k'ai-a ve. G'uiˬsha ve awˬ ha lehˬ, G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve hk'e, yawˇ ve awˬ ha hpu kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu hpehꞈ pa taw, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te kaꞈ yawˇ chehˇ maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui g'a tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ la tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ daꞈ ve kehˬ ve chaw ca hpehꞈ la g'a tuˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve chaw ca hpehꞈ la maˇ g'a. Ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpeh hk'aˬ la leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ tuˬ yawˇ ka tiꞈ yeˬ leh hteˇ ve cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ, maˇ daꞈ kehˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo dawˇ hpfuhˆ leh chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ hpeh baˬ laˇ leh, daꞈ kehˬ ve hteˇ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ chi awˬ, G'uiˬsha yawˇ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ htaˇ awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve teˇ maˬ chaw, a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh lawˬ hkawˉ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve law. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh lawˬ hkawˉ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'o, oˇ ve teˇ hkui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca chehˇ la ve yoˬ. Oˇ, suhˆ hpaꞈ naˇ naˇ te chehˇ law, suhˆ k'aˉ naw chehˇ law, chaw maˇ chehˇ awˬ mawˬ aˬ htoꞈ ma te ve le. Mvuhˇ haw meuˆ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ naˇ naˇ te ve ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a laˇ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve awˬ heˆ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chehˇ haˍ cawˬ haˍ k'ai ve, teˇ hkui k'o awˬ gawˬ heuˆ ve, tcuh yehˇ naˬ ve, chehˇ haˍ chehˇ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, naˆ tsuhˇ dawˬ keu piˇ a ve, teˇ hkui gaˬ k'o kuiˬ sha te leh hpehꞈ tawˆ la ve, kuiˬ sha hpehꞈ tawˆ la chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˬ keu a ve naˆ tsuhˇ kanˉ te a laˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ tawˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e naˬ te laˇ k'o, tawˇ yaw leh maˇ peuˬ peuˬ hpehꞈ la ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo maˇ nawˇ maˇ hteh ve awˬ g'uiˬ vaˇ keu a ve, hteˇ k'oˆ k'o tzuhˬ dawˬ keu a ve, tzuhˬ dawˬ keu a pa taw nyi ma tu la leh, tawˇ yaw tawˆ la chi k'oˆ hk'e k'oˆ tawˆ la ve, Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le, awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve tzuhˬ kanˉ te laˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo luꞈ leh chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui taꞈ iˉ suhˆ mvuhˇ kuˬ hk'e le, suhˆ mvuhˇ dawˬ hk'e le, jo baˬ ve chaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve, teˇ ceuˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ heˆ maˍ la tuˬ ve, oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ lawˬ hpehˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai ve le. Ngaˬ hui chi teˇ ceuˬ ceuˬ pa k'ai ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 19 maˬ awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh cuˇ leh bon g'aˇ hteꞈ maˍ ve pa taw, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, bon hoˇ bon naˬ teˇ hpaˍ nyiˉ tiˍ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ Gaˍliˍlehˇ chaw nawˬ hui awˬ teꞈ chiˉ kaꞈ shiˍ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh bon teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ maˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve, ngaˬ hui g'a shiˍ-a ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ maˍ leh hk'aˬ hk'e te hpehꞈ-oˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ g'a na tuˬ laˇ, chaw yaˇ ve hkawˇ g'a na tuˬ laˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpeh leh tiˇ pehˍ ve bon hoˇ bon naˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo huˉ-a leh tawˇ yaw g'a ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Kawˆ jaˇ leh hpaw to-a ve law chaw chi teˇ hpaˍ, Peˍtruˆ hpaw-e ve vaˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ hk'a peuˬ g'a hpaw-e ve vaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh htaˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ kuiˬ bon yehˬ hk'aw k'awꞈ chehˇ leh bon k'awꞈ maˍ g'a ve le. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ peu laˇ ve G'uiˬsha, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˇ k'oꞈ ve pa taw peu laˇ ve G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu loꞈ la ve pa taw, haꞈ haˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ sheh g'aw hk'awꞈ daꞈ k'ai kuiˬ k'a muiˬ leh 5:17 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo pa tawˆ la tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh oˉ k'oˍ pui tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 12 ka naˉ 8 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ la k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve chaw deˇ deˇ. Hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ-eˬ maˇ k'ai. Teˇ hpaˍ hpaˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ cuˇ yiˍ g'a tuˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ shiˍ puiˉ ve tawˇ hkawˇ g'a tuˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ la tuˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ a naˍ laiˉ ceuˬ htaꞈ gu na-e ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ g'a tuˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ te g'a ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ g'a tuˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ bon maˍ puiˉ jaˇ ve cuˇ yiˍ g'a tuˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ ha laiˉ ceuˬ ve chi ve daꞈ ve awˬ ha mehˍ, chi maˇ daꞈ ha mehˍ, chi hk'e taˇ cuˇ mehˍ, taˇ ca te mehˍ k'oˆ ve, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ ve, dawˇ mawˬ puiˉ ve cuˇ yiˍ g'a tuˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ yaw puiˉ ve cuˇ yiˍ g'a tuˬ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ yaw ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi hpeuꞈ maˍ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te hpehꞈ tawˆ la k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e le ve teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ-eˬ k'ai tuˬ maˇ loˍ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve cuˇ yiˍ kanˇ paˆ laꞈ shawˍ ngaˬ hui g'a tuˬ loˍ ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5, 22, 28 awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ taˍ ve k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ k'o, laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ ve, k'awꞈ maˇ la g'a tuˬ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ nawꞈ la tuˬ ve ceˇ. Haꞈ puiˉ la ve chaw, haꞈ pehˇ uiˍ ve chaw hpehꞈ la tuˬ ve, ha lehˬ puiˉ jaˇ ve, dawˇ sha ve teˇ ceuˬ cawˬ la tuˬ ve, shu htaꞈ ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma cawˬ la tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve nyi ma cawˬ la tuˬ ve, shu awˬ pon daꞈ ve kanˉ haꞈ te ve k'oˆ k'o, a shu yawˇ awˬ pon maˇ ca leh te puiˉ la tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ k'oˆ maˇ k'oˆ leuˉ leh G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ g'aˇ ve yoˬ. A shu yawˇ te gaˇ ve htaꞈ maˇ te. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ te ve awˬ shiˍ chi teˇ hpaˍ nawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chi hk'e ve awˬ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan, G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ heˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ Awˬ ha hpehꞈ ve pa taw, Awˬ ha awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui ve ceˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo chehˇ leh, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ g'aw nyi sheˍ, shu maˍ hkawˇ tiˉ taˇ na. Bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui maˇ na g'a ve G'uiˬsha ve tcuhˉ kuiˬ naˉ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ve dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ hk'a leh na g'a tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ ve chehˇ kuiˬ chehˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ liˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ leh 17 maˬ ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, Beˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ awˬ nu Hteˇsaˍlawˇniˆ chaw a maˇ shuˍ, hk'aˬ hk'e k'oˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ kaꞈ na ve maˇ heˆ. Chaw ceuˬ teˇ hpaˍ yonˍ laˇ heˆ laˇ cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve chi shiˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ hk'a leh taˆ taˍ leh hk'a leh fuiˍ nyi ve ceˇ. Shu k'oˆ hkawˇ na leh shu maˍ hk'aˇ g'aꞈ ve chaw maˇ heˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ hk'a leh na yuˬ leh, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a caˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'a dawˬ ve pa taw, ngaˬ hui paw sha ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve maˇ gaˬ la pa taw, ngaˬ hui maˇ naˬ maˇ gawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le? Ngaˬ hui awˬ pon maˇ heˆ. Heuˆ gaˇ leh g'a gaˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ mehˆ. Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh hk'a biˇ cawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ hk'a biˇ yawˇ ve cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ba tawˆ la tuˬ ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ le? Yehˬ baˬ ve hk'a shuˍ shuˍ mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a teꞈ maˍ ve yoˬ. Chi pa taw Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5:16 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Oˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha law. Hkriꞈ yaˇ ve saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ ceuˬ jaˇ, Hkriꞈ yaˇ ve bon yehˬ chi teˇ maˬ daꞈ jaˇ, shu taˇ k'oˆ tcuh. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha law tehꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui maˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw naˬ laiˉ g'aˇ htaꞈ gu na-e piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ ceh tiˉ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw g'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh ba tawˆ hti tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve law. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 26, 27 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 26, 27 awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw hk'a chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le Daˍyeˍlaˆ ve G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan tuˬ ngaˬ tawˇ peꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, co co taiˍ taiˍ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ pawˆ kaꞈ luˬ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ ve kanˇ paˆ htawˇ mehˉ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ puiˉ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ anˇ tuˬ te puiˉ ve yoˬ. Laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ Daˍyeˍlaˆ htaꞈ ponˬ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ tehꞈ liꞈ bvuhꞈ feu piˇ ve yoˬ. Chi jawˇmawˇ Daˍriˆ, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ, yaꞈ nyi Iˍraˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve jawˇmawˇ Daˍriˆ, Daˍyeˍlaˆ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh oˉ k'oˍ pui leh te ve a pa taw, laˇ caˬ shiˉ hk'oˆ awˬ hk'aw lo baˬ keu g'a laˇ caˬ shiˉ maˇ cheꞈ ve htaꞈ mawˬ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ ve G'uiˬsha chi awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha law tehꞈ, Daˍyeˍlaˆ shaˉ hkiˉ maˇ hkanˍ kaꞈ, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh jawˇmawˇ Daˍriˆ chi hk'e k'oˆ tawˆ la ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ ve G'uiˬsha lehˬ, Daˍyeˍlaˆ ve G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˇ htaꞈ yawˆ yan, oˉ k'oˍ pui, yawˇ htaꞈ cuˇ tehꞈ k'oˆ ve. Daˍyeˍlaˆ lehˬ awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ, yawˇ Daˍyeˍlaˆ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha htaꞈ Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ jawˇmawˇ kaꞈ chiˇ mvuh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon te chehˇ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ g'a gaˇ leh te chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, chi lehˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui g'a gaˇ leh heuˆ gaˇ leh maˇ heˆ. Yawˇbaˆ hk'e le, Haˍbaˍkuˆ hk'e le ngaˬ hui g'a nuˬ g'a naˬ leh g'a tuꞈ g'a hkanˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ hpaˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, oˉ k'oˍ pui ve ceh tiˉ hpehꞈ piˇ. Ca taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo te tawˆ la ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ chi awˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ g'a hpehꞈ ve. Chi pa taw bon yehˬ hk'aw lo ceh laˬ leh oˉ k'oˍ pui leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la maˇ g'a. A shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ ve hk'e le ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ htaꞈ veuꞈ deh taˍ leh, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la k'o, oˇ ve lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui chehˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, Yaꞈ nyi teˇ shiˉ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo chehˇ taˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ loˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ve htaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, bon yehˬ hk'aw lo ceh bon hkawˇ na ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ lawˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ ve hk'a suh chehˇ leh, yawˇ piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ piˇ laˇ ve awˬ shiˍ htaꞈ nawꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ shu chi ma G'uiˬsha chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha law tehꞈ shu k'oˆ leh chiˇ mvuh g'a ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui tuˬ loˍ ve law tehꞈ g'a mawˬ leh, a shaꞈ teꞈ maˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon teˇ geh coˇ caˇ k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve yoˬ.